Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ba'd. Ponda zente firqatun najiya. Wado kushoyera shugondu aqidatu tijaniya ti mizan kitab wa sunna yi Muhammad Rida rahimahullah rahmatan wasi'a. Wade mukadima wade natamiyat wade bi biya makere ne shi nga nan bishi ayam potitin an ta kan bakon me kayo mene shi ngo shala zo jara tin da mayin zan kara malame na tidali to menu pona imi fastakhaffa qawmuhu fata'uhu innahum kanu qawman fasiqin. Malame tirika ne to mashin tabsha ntut gano ka kan don ta da manjami pra kan so bo lep man te puan mishi puan shu ba po shi so bo lep Allah azza wa jalla man te puan mishi fa puan gusha Allah na kana shi yiri kan aka sino faraon boye mena ibrandi boti nduwa si intima awandi mbanda wane ntapshana na aibatu bi umumu labs la bi khusus sabab ibrandi bawote mbanda mje shikat ga ga yi pa ngana andi mi aka si ndo wo mune kan fa fe na mun aka si ndo mina mu ka mbon temi wa me kan jiran dia shaka ponda stami ka bane persécuté pane ngona pane shi sha pane pane tin ta ke risk pane no ka pon nap no ga ngebe de mi ya pare nga bomben ku rasul alayhi salatu salam tinga nangashina aya to sha maka alami faraon ka bo suwal lep malam te pom cha pem pi ka ba lu ho na pom cha pem pi pom cha pem pi yon shuri ntam ti yon shu ala zo zala alam inna min pona ya ka pom cha pem anabi faraon pom cha pem faraon inu pika yon shu faraon ti shan shu ala na alam kanu koman fasiqin pashin jira fa fa tum wa ala subhanahu wa ta'ala poten tumwa mi muma pe mi min shewu tin kwan si Allah zo jala yene ngani mbi indu insha Allah buwan ku ba si odin si Allah roto nyunga bo mo qiyama masha Allah fero po ngo insha Allah mo bo po kari na mun na ka da kayan kwantan wari pe bo ngo qiyama ngo Allah zo jala yo fala yu'adhibu azabahu ahad mo shi ga fe nan ngo Allah bu bandi ina bobin kubta botab shangan kula mena ayema fara'auna bone shi no mi bon dam kafiri iba mata mu ngule mta Allah nan so ngoshi de mu wonje wonde ngwana na ika bi mi Allah pa kupot mu yede ne aman ya ga ba chef de chantier shina engineer shina mi ya kudna ma ne kuwo afaka yi mungo mi ngai go anga ngada na Musa puana abezo de sanga mema mi ga ba pieket ni pokari in sa ku nda wo ku pot pa me ka pe la shin sham non shin la shin maani yiba ga na shin dili meni ngo Allah nabi Musa na ba shin gosha powi la hawla wala quwwata illa billah ya wa ta bo se ngana pati jena ya ti yina ponda restami faraon po ngu po tu na pushi bin tu ne ba mate mu ne bo gam jang kwa pati jana matuka i ka pe yimi Allah pa ku pot na pati jana na kuwa mi Allah pa te ngoli mante ayanda je tijani nzi iboren kiri ina mgunjo ni unjo po Allah na ma wate lubu lubu wate lubu lubi mpare ntentemi ina mjo ni unjo po Allah yanje po ina mjo ni unjo yanje po Allah ndumu munga mpone uloyiya na pianze nga Allah yet piyati ra mandam manjo shikatab nyoka bane ngena yaro nge ngo shingashi mukunge nkunjimi yanyi ngo fi ngbom mbu yaro fi ngbom ita pa ipa munyinyi matuka nguka sheta do pasu fine ngena shetan labab tungu ya mante masha Allah azza wa jalla ne mbi invet mi map yonna wala ne pavet mi wa bane ngena ayam de ne pa shapu Allah pu nduri titun akama shetan man na min ne tijaniye in fa amade an fa awushana ababu embera kanduri bogo to ne mfungam ne mfapshangam mishimi afaka yo mune kuna eyo mfu kitabu sunna no tongu masala ko kula shi fi inda mai kuto meme jaza kuto babu kani a iqaba babu punition babu ngura nam. Ma'almena wa hadhihi firqatu tijaniya mboto miyira yi malap tijaniya na ahad apandi tawaif mashapen alati mbe iftarakat pe lam an ijma'i umma ntum ndo mbom sha pena yani pe lam nga ntumap ndo group nga ntum sallallahu alaihi wasallam ba ba ijma umma ba umma ba te kitabu wa sunna na yawa da ngambe kara pe lam tumam tim nga nga nju nga ntu islami nga nga ngbata nga ntu islami nga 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 buka kwanta ma ba ti islami shemi mbonga yo pa misimi ka kwanta ma nga fo po po ya fu ilmu laduni yiyo aba boyinduna po kani ilmu lada yi aba boyinduni shi na mpu yo ne po nga mpanze de pade so mi pena nkwa nga ntambo kumun po te nkwa nga ntambo Allah mubasharatan manga sufi na nkwa ntama wallahi sufi ma su mo ntim na nda inswo min dina nga ntaba rasulullah muhammad sallallahu alaihi wasallam ban do su ndon ashelenje mbu motu ko nga mfefe ko mbu bo naam masha Allah fer ko bon da islami wa qala alayhi salatu wassalam nga tubu tenzie manda tie wini wona fata funumi funumi mahzura maboti mfa kama mabone fa gumsha maka iftalaqat yahud ala 71 firqa baya wodo ka lamyanga sen lap sangam shoimo iftalaqat an-nasara ala 72 firqa pakrito pabayanga masanga lap shoipa wasataftariqu miya ira yi lamna ira yi wasataf miya ana lam nam ira yi umma yi lapun ala 73 firqa fere sangam lap shoitat nam kulluha fi nari engwe mante ba mate mu don shemone ba de tijaniya na yi ba da labarin yi bo mu na shemone ba de kunkunu yi mi ba labarin yi bo mu na shemone ba de tabligh na yi ba labarin yi bo mu na shemone ba de hizbiya yi ba labarin yi bo mu na shemone ba de mummaiya na yi ba labarin yi bo mu na shemone ba de nashambandiya na yi ba labarin yi bo mu na shemone ba de ikhwaniya na yi ba labarin yi bo mu na shemone ba de labu pene fuba sururiya na yi ba labarin yi bo mu na shemone ba de labu pene fuba khawarijo na yi ba labarin yi bo mu na ke ba qadiriya ala den yi mu pa murji'a la yi mu na voltan kawo meya pa shia ya bu ba yahudu ya bu ba kafiri ba yahudu mun shi pun ya nga yi wa nyin kanka na yi lawo ne kwanta ngana ngene do yi mu do tontom mun fuga yo kuto shi man woni meni kai ngu sha mu ayam ba cha bala tabaraka wa ta'ala na ye pa ti yi la pa la kwa an tanga bo shi ma ba ka nuna na mun tun tanka shi ba nga sha sha temban yi mu bu wanda la pa mama daga ba ahmadi ya temba ka po daga no nkwata awo lam yi mu manten islam ne no nkwata islam ba kitabu wa sunna ya kai wa fa ran kirina don ga me kullu ha fi narin illa wahida en gwira lab lab man ba mate mu manten shi no dimo qila fa sami man hiya ya rasulullah aya man ni la nguma ngandam fa sabe woni ta afu yin shi fa da yanfuna ban ma asi wo pum shi po ngame kat mun ga wada yin ngame ga shi na afaka yo wonjan an zifo na ma shi wa fa na ngame kara baba bo fuga mangala zami waja haq wa zahaqa batil inna batil kana zahuq ngame ka membe kosha mbe pega no to bobo koshi wala ma ala ma ba'da haqqin ila dalalat akama ngame ka shevu vu anda shi mene ta men shi ran ngame ka nshi ngame ka ntene ngame ka me shi ga ngame ka ya ngona po ngware ka po dar islami abada shi yang anji shi shebo dun dunan to ne shi mi ya fo mun tongi a danger de mo mun tongi qala nganta ka mbona ne ira saba man kana ala mithli ma ana alayhi wa ashabi awa munente de ngosha yo mambante bo sumpana na Allah man nganta man te mo sumpi amunente de ngosha fina yo mambante bo sumpana anda shi shewu wote yo lamje ka pon dar islami ke ku na ku waru to yi mu bare ngame ka obare te frakatu nashiya taifatu mansura mbato won fie min ngasho yo ko manto yunga ngam. Au bufona ngonjina po nga ndika tentu baba sahaba nana ababa baba ndi na kuponta woshipoma mbetna manjam tena umashu uyimya wona ukesenta manjam ama ngoni mtangu barakallahu fikum. Maimana وفي بعض روايات أتن وفا شمو بانكو شكت غانتي هي الجماعة أبابو ملابن ابن مسعود رضي الله عنه فاتو التالت هي حديث إما جماعة من كان على حق ولو كنت وحدك. يوفوني جماعة أبان شمونتين هذا نغامبكرا بونجم بوي يشونا. شي نغامبك مبو لو مبو. Ngambeke ba to de Quran po sunna na. Ayra man ngambeke shenyi man tana fa na Quran sa bo wumbe da wonte de yim abo kitawo sono yuba de ngambeke uyimi uyembo mi ishu. Shishamu mbawo unya pa wote kane de ngambeke masha Allah azza wa jalla fo ne yemme misha te de ngambeke man ngambeke nam li me lima ayamba nji mu ka tenze me nji kumbe pa nshi na penang fo teten barakallahu fikum. Malamani wakamanda na ajad al-mu'alif mu'alif upomsha بهذه رسالة يراي مشكت نعم في رد تينا شكت على بعض افتراءات كي باشا تاشكو تنبي وأقائد بابا يوكم منتم هذه فرقة يراي مالاب التي لم تقل فيها حتى جاهلية. في مي ريمو يواشرا بننزلا مبواليا يوايو أبو يوشرا في زمانها تفئرا يو. تو أما تجابا غتم. يتوني وايو أبو يوشرا. يتوني وانفور ندو إسلامنا. ودي من أمبر نوفا فاشل. من أمبر بيكو أو شنو فاشل. وبين أمبر كم فاشل. Manga ntumpa mu kun kuwore ke tona jiwo ya mu shiranatin wa kam manat isnada mu'allif fi radd ala radd alaihim bi kitabi karim wa sunnah nabawiyya mai manat na ito ne isnad shene transmission mu nga to dan da la yi borin yin te ma fisa ya bo mun yi pumba shi kira ma'alama ya ta wa ta bo yunga ne nga po shi kira ma'alam imi ma'alimu iba i refi ba tijani rana i na refi ba polo ondu ndele ro Allah Qur'an Karim wa sunna pa sunna ngante mu aban na ba yintuma wa kalamu aimati po mimi shikat fa imam min al ilm lo ondu shewa lim lim gayina wa min wa baba min fi Imam Malik ibn Anas rahimahullah rahmatan wasi'a. Bobo yi ka ponta mi Imam Malik ma yan kwati amati yan man kwati mawi ande me shika ba ma'alim pa kudama yabu yi Qur'an po sunna na ana ko mum kyama to me ngaka yo a shika ta ba boka mun te wori kitabu sunna na ay wo mbiye wo kummun ito nda mun amati jan ne ba mun fena ni mun ne ba yi uni na nga amati jan na nja inga ba mami ito na manja nga antam nkamlam nkuri tiangam manja nga antam tayib. Okay, mama ba mori o pum kelam ti islami. Puam bie pum kelam to nambu no menu ye ba den kamlam kuri tiangama. Ande mani ku Imam Ahmad Tijani ye ba Imam Bondolala fo ba sofina. Naam, ikaba pre nu déranger ko pondar islami. Barakallahu fikum. Malam da shi chanda shi woni lona imi nasallallahu ta'ala li mu'alif wonando Allah mi munga to ndale التوفيق كلام فلانينا وقبول كلام ينقط ولهذه فرقة واتباعها بين دون الله نيرا لاباتيجانيا بوبونون كو امبارا لاباتيجان دي بمبارا ماتيجان دو فون دو فمين دو شرا والله الهداية كلام جدين بنجيرا والله بنشاء الله يرا با واشبو با ناشبو سومبو ba kuze no boy kwamba de la vua vua mo she kwa to ni me tijani ndi nga wusha apa wusha yo infena wo christianisme na wa istiqama kayo ala minge bo tentenana ala haq no ngambe kara wa ayarina wa min sha'bu Allah ndom po Allah mi yene tapshana bo wa iyahum min tapshana bo al haqq ni ngambe kat haqqam ngambe kat ponta wa yarzuquna bikum fu winu po. Itiba'uha ni ka wombara yo, itiba'uhu ni ka wombara yo ngame kalaka wa batil ala ben to tambe ni bo batila mambe wa yarzuquna be gan fu no bo isnabahu ni ka bom yana me ga mu antima Allah ba shi fu winu wo wushu mo wi jabi isha Allah ba shi fu winu iye ko shi mo u tika yo umemba tentere ka nga yo aba ngati mo chomina ko ponta bo kun kumbera bo Allah mi yet ni ni wo pumba me yan ko fa shi bo mten. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammad, wuma po wuma Allah na po fasha Allah ala nabina apa fununga kwanta mubwa Muhammad ya lisba Muhammad manzemi kumukadiba menga pwari nyimbari. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallim ala man la nabiyya ba'd.